Burning Crowns, de Catherine Doyle et Catherine Weber, traduit de l'anglais par Maude Hortalda, lu par Lola Créton. Au bord du lac Karanam, Vren essayait de se débarrasser de la chair de poule qui lui hérissait les bras. Le soleil couchant teintait l'eau d'ambre et d'or. Le fond de l'air était frais en ce premier jour de printemps. Vren avait froid jusque dans ses os, mais ça, ce n'était pas nouveau. « Cette soirée va être parfaite », déclara Rose. Près d'elle, sa sœur était magnifique dans sa nouvelle robe vert pâle brodée de fleurs en dentelle. Agnès avait tressé des marguerites dans ses cheveux, laissés longs dans son dos. « Nos ancêtres nous sourient depuis les cieux, je le sais. » La robe de Vren était un simple fourreau bleu nuit cintré à la taille. Elle portait un saphir au cou qui avait appartenu à sa mère, et dans sa tresse, décorée de délicates fleurs d'hiver, perçaient encore quelques épines. Elle avait prétexté vouloir représenter le passage de l'hiver, mais en tressant elle-même ses cheveux ce matin-là, elle avait surtout pensé au royaume de Gévra et aux fières tours du palais de Grinstad qui jaillissaient des montagnes enneigées. Rose avait approuvé le symbolisme de son choix. L'hiver était derrière elle à présent, et avec lui, la terrible rébellion qui avait menacé l'avenir d'Eanna. Depuis leur retour au palais, Vren et Rose avaient tenu plusieurs séances de doléances royales, ouvrant les grilles dorées d'Anadone à leur sujet. La ville d'Echlin avait été reconstruite, la forêt environnante replantée de milliers de jeunes arbres. L'armée royale était purgée de ses traîtres et garnie de jeunes recrues enthousiastes. Les réserves de grains dans tout le pays étaient de nouveau remplies, les terres cultivables avaient été attribuées et 37 nouveaux dispensaires inaugurés. Fortes de plus de guérisseuses que jamais, les sorcières d'Horta étaient à présent très demandées. Ces derniers mois, elles avaient été nombreuses à quitter Anadone, certaines voyageant aussi loin que Norbrook pour s'y établir. D'autres descendant au sud, où les tours d'Amarak accueillaient à présent de nouvelles apprenties impatientes de pouvoir déchiffrer les secrets du ciel. Lentement mais sûrement, les jumelles se révélaient être de vraies dirigeantes. Des sorcières respectées dans leur propre pays et non plus craintes. Des reines qui comptaient bien faire entrer le royaume dans une ère de paix et de prospérité. C'était une renaissance. Et ce soir, elle la célébrait durant la fête d'Imbolg, à quelques kilomètres à l'est du palais d'Anadone, sur les rives du plus ancien lac d'Eanna. Des milliers de personnes s'étaient réunies au lac Karanam. Sous le regard vigilant des soldats, les gens profitaient de la musique. Certains dansaient dans le soleil couchant, d'autres s'agglutinaient autour du banquet, buvant du vin et festoyant grâce à tout ce que Cam et sa brigade avaient préparé pour l'occasion. Céleste, la meilleure amie de Rose, remplissait déjà sa deuxième assiette. Il y avait des croquettes de pommes de terre croustillantes, des bouchées d'agneau rôti, des toasts de fromage de chèvre aux figues et au miel, des poires, des tartelettes aux amandes, du gâteau à la carotte et des étoiles en chocolat. Les jumelles observaient les festivités à l'écart. Rose rit à la vue de Shenlo dansant avec grand-mère Lu. L'honorable sorcière gloussait pendant qu'il la faisait tournoyer beaucoup trop vite. Malgré la grande distance à parcourir, le nouveau souverain du royaume du soleil n'aurait jamais refusé une invitation des reines d'Eanna. Après tout, il était désespérément amoureux de l'une d'elles. Vren jeta un regard en biais à sa sœur. « Tu ne vas pas danser avec Shen ?» demanda-t-elle, secrètement ravie de l'affection née entre sa sœur et son plus vieil ami. Rose sourit faussement timide. « Quand il m'aura invitée ?»« Pourquoi tu ne l'invites pas ?»« Parce que c'est après moi qu'on court, Vren. » Il ne t'a pas quitté des yeux de toute la soirée. Il est peut-être nerveux. Je n'ai jamais vu Shen s'angoisser pour quoi que ce soit, mais j'admets que ma robe me met particulièrement en valeur ce soir. Une brise froide balaya la clairière. La surface du lac ondula et Vren baissa un regard mauvais vers son propre reflet. « Arrête de t'admirer, » lui dit Rose. « La vanité ne sied guère à une reine. » Tu passes des heures devant ton miroir. Certes, mais jamais en public, ou du moins pas aussi manifestement. Comment expliquer à Rose que ce n'était pas elle-même qu'elle regardait ? Elle aurait pu jurer avoir vu Unag Lastré lui renvoyer son regard dans les eaux de Karanam. Les jumelles ne parlaient jamais de leur ancêtre qui se cachait toujours quelque part à Gévra, rassemblant probablement ses forces.
Mais chaque jour, Vraine distinguait un peu plus d'Unag dans ses propres yeux tourmentés. Un vide étrange béait en elle, lui rappelant tout ce qu'elle avait sacrifié pour la magie de sang, son pouvoir de guérison et avec lui sa tranquillité d'esprit. Rose n'était pas au courant de tout cela. Comment aurait-elle pu le lui avouer ? « Tu es prête ?» demanda Rose en lui prenant la main. « C'est l'heure du spectacle. » « Prête. » Rose fit signe au ménestrel. La musique se tut. Chêne arrêta de danser pour se tourner vers les reines avec un sourire. Tous l'imitèrent impatients. Même le vent se calma pour écouter. Autour du lac, des lanternes s'illuminèrent, jetant leurs lueurs sur les deux reines. « Bienvenue à la fête d'Imbolg », déclara Rose. « C'est un honneur d'être ici avec vous pour marquer la fin de ce long hiver et accueillir le début du printemps. Une saison de renouveau. Célébrons-la ensemble avec de la musique, de délicieux mets et bien sûr, avec la magie. » La foule applaudit. Rose donna le signal à sa sœur. Vraine leva une main, invoquant sa magie de tempête. En plus de son pouvoir d'enchantement de naissance, celui des tempêtes lui venait avec la plus grande facilité à présent. Après tout, c'était l'héritage de Bamba. Même dans la mort, sa grand-mère occupait toujours une immense place dans le cœur de Vraine. Elle pensait à elle à chaque fois qu'elle voyait sa récente mèche d'argent dans ses cheveux. Elle sentait sa force à chaque fois qu'elle invoquait sa magie de tempête et elle entendait sa voix dans le fracas de chaque orage. Par le vent, Vraine fit s'élever une rivière depuis le lac. Elle grossit pour devenir un nuage d'orage. La puissance vibrait jusque dans ses veines.